Halo semua Sobat Kauna, sob-sob yang ada di rumah, terima kasih to Oma deng Wewene masih di sini bersama kita sini, Evan Kaunang. Terima kasih untuk ta pe tamang-tamang dua tadi, Bang Andre dan juga Bang Ijal. Cuma dorang lemas skali sama kangkung baru da cabu. Lemas skali. Itu ada masalah apa? Nintau masalah apa dong lemas, musti tegar-tegar bagini. Baca-baca meme, mo baca-baca apa musti tegar. Walaupun bagini-bagini, tahun baru musti mood yang kuat. Torang di sini mo baca meme. Meme yang paling enak torang dengar-dengar. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Ya. Ini yang torang... Masa ngoni nintau? Ngoni pasti tau ini, Raja Dangdut, Ridho Rhoma. De pe lagu dong tulis bagini. Oh, Ridho Rhoma, Rhoma Irama. Rhoma, Ridho Rhoma le. Rhoma Irama. De pe brewok sama kita bagini. De pe lagu bagini, dong da tulis dalam bentuk meme. Nanas muda, nanas para remaja. Asik. Ini maksudnya kan anak-anak muda sekarang itu hobi skali biking rujak. Pas ujang-ujang to, dorang suka skali makang rujak nanas muda. Kong de pe bahasa Arab begini ni. Nanas muda. Skip. Tidak ada punchline di situ. Maksudnya kan dorang bilang nanas muda bukan berarti torang berpikir jernih. Nanas muda ini laku waktu ujang-ujang bagini, karena de pe tingkat asam beking torang pe jantong berdebar-debar. Deng produksi rujak semakin meningkat. Nyanda mungkin kan dipake di hal-hal lain, pasti nanas muda laku. Walaupun apalagi Valentine, karena abis makan coklat dong suka yang asam-asam. Begitu. Maso di meme berikut. Meme berikut. Scroll ke atas dikit. Touch screen ya. Kita nanda. Torang ini paling orang nanda sombong itu termasuk petani. Torang lia jo de pe gambar begini, de pe gambar begini. Karena ini, orang sedang naik daun, mar dia nda sombong. Ngana lia jo de pe gambar begini, dia sedang naik daun, mar daong ubi dia nae. Mar nda sombong, karena dia memang cuma nae daong, dia nda naik. Bukan de pe karir yang nae, bukan karir. Bukan sedangkan naik daun dia nda sombong, deng makang daun dia nda sombong. Karena cuma itu de pe makanan. Salah-salah, sedangkan naik sepeda, cuma kita khawatir bukan tentang naik daun. Kong ni tanta ciri kalo mo bagimana? Tu om di muka bawa sepeda. Torang maso di meme berikut. Meme berikut ini membahas tentang perdagangan. Torang paling perdagangan, masa ngoni nintau, nda pernah pigi pasar? Kebetulan kita ini juga bajual-jual di pasar. Torang baca ini, mar ini relate for kita pe kehidupan, karena kita pernah mengalami ini. Orang tanya-tanya begitu dang, sama deng ini. Orang tanya, tanta tanya, "Mangga 1 kilo berapa?" Penjual bilang, "Mangga 1 kilo sadiki skali." Kong penjual bilang bagini, "Kalu suka banya, bli kacang ijo. Supaya banya, mangga 1 kilo sadiki skali," dia kase tunjung. Kita le pernah bagitu, orang tanya, kita bajual kelapa cukur. Oh, bukan kelapa cukur, ada kelapa cukur, ada juga ini sirsak. Orang tanya, "Berapa 1 kilo sirsak?" Kita jawab, "10 ons, Ci." Ci bilang, "Bukang de pe masalah ons, de pe harga berapa?" "Oh, 10.000 1 kilo." "Boleh kurang?" Kita bilang, "9 ons." Kong dia bilang bagini, dia bilang bagini, "Pe sadiki skali." Kita bilang, "No, kalu suka banya, bli telor. Jangan bli sirsak, telor 2.000. Dapa lima itu kalu 10.000." So itu dorang ba tawar-tawar itu nintau diri, apalagi, doh, so lia pamer-pamer samua mar tukang tawar. Kasiang torang ini mo cari de pe harga bukang tentang de pe untung, yang penting torang boleh makang. Sama deng pedagang, bagini torang dapa doi, bli de pe barang, besok boleh makang, bukang sama deng orang-orang laeng. Ini torang maso di review berikut. Ini torang lia, ini ngoni lia sendiri. Ini da gambar orang bajual warung atau torang lia bukang menu, ini sama deng orang jaga tulis. Tulis di bawa bagini, di atas dong ja tulis baliho, mar bukang baliho, kain bagitu mar da sablon. Dorang tulis bagini, Tidak menerima hutang. Malas nagihnya, malas ributnya, banyak dramanya. Berarti ini orang yang ja bajual ini korban, korban segala hal dalam keuangan. Karena dia mungkin waktu dulu kita penasaran, dia pernah paling ini dapa mo batagi pa orang dang. Nda bayar-bayar. Nintau kote dia tagi pa orang-orangan sawah. Karena dia ini paling korban, dia tagi-tagi. Banya orang bagitu, pas tagi-tagi nda dapa. Iyo, banya yang bagitu, abis tagi, dia bilang beso, abis beso, dia mara bale. Dia bilang, "Kurang tagi-tagi, kurang tagi-tagi." Ngana kurang pinjam-pinjam, kurang pinjam-pinjam, nda tagi-tagi. Bagimana kong torang nda tagi? Memang ngoni dapa tu torang pe doi, cuma kong torang nda tagi, itu bukang utang, da kase persen. Nda mungkin torang nda mo kase bagitu bebas. Torang cari doi le. Torang maso di review berikut. Ini tentang perasaan orang-orang sekarang. Perasaan, bukan perasaan. Semua orang pernah punya perasaan. Kurang ada perasaan, sedangkan binatang juga ada perasaan. Cinta adalah pengorbanan. Mar kalo berkorban trus, depe nama penderitaan. Kala ini Maha Kuasa, sedangkan Maha Kuasa pengorbanan ada depe timbal balik kepada manusia. Ini kalo terlalu banyak pengorbanan, siksa. Apa-apa dia minta ngoni kase. Terlalu banyak pengorbanan. Kalo suka banyak pengorbanan, maso Kristen. Berkurban tiap minggu, tiap, karena kase derma, kase perpuluhan, itu pengorbanan. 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 Menderita itu biasa, mar jangan terlalu bodok dang untuk pengorbanan. Ini torang maso di review berikut. Ini tentang, yo, cewek-cewek, masih circle-circle cewek lah. Ini depe review tong mo baca. Kalo ngana nyanda mampu meyakinkan maitua deng ngana pe kepintaran, beking dia biongo deng ngana pe kebodohan. Maksudnya bagimana ini? Kalo ngana nyanda mampu meyakinkan maitua deng ngana pe kepintaran, beking dia biongo deng ngana pe kebodohan. Bingo. Oh, salah baca. Kepintaran beking dia bingo deng ngana pe kebodohan. Ini strategi marketing S5. Kalo ngana bodok, beking bingo pa dia. Karna ngana bodok, ngana masi jelaskan, ngana cirita-cirita wangango, dia so nintau. Dia anggap ngana bingo-bingo, padahal ngana beking bodok deng ngana pe kebodohan. Next, berikut. Kalo jodoh memang nyanda mo kamana-mana, mar saingan ada di mana-mana, bos. Jodoh memang nyanda kamana-mana, mar ngana pe saingan ada di mana-mana, ada di tongkrongan, ada di sebelah rumah, ngana pe temang kelas, ngana pe temang WA, samua ada saingan. Apalagi ngana story, ngana tag depe nama, dia follow, so baku-baku chat, abis baku chat dapa silet. Itu tu bilang banya saingan. Ah, torang masuk di berikut. Apa persamaan saki hati deng saki gigi? Sama-sama berawal dari yang manis. Memang semua hal-hal yang manis itu menyakitkan. Karena orang diabetes juga berawal dari manis-manis. Semua kata-kata manis, janji-janji manis, maksudnya mantan pe janji manis, bukang tentang, ya, begitu dang. Manis-manis itu menyakitkan. Bukti jo orang-orang yang bage-bage manis amputasi depe kaki gara-gara gula darah tinggi. Torang masuk di review berikut. Ini masih suasana maitua-maitua. Mau sehat, cari istri perawat. Mau gemuk, cari istri koki. Mau pintar, cari istri guru. Mau mati, cari istri orang. Bro, nga mo cari maut ini. Cari-cari istri orang. Memang betul itu cari perawat for kesehatan, apa itu betul. Cuma kalo mo cari mati, depe solusi ini. Ngana cari orang pe bini, Nanti orang cari pa ngana. Ini ta pe kesimpulan, apapun ngana mo cari, apapun ngana mo cari kepintaran, penting jangan cari orang pe maitua. Apalagi so kaweng, adoh. Antara dua, rumah saki atau kuburan. Mati ngana kawan. Stop jo tu bacari-cari masalah, karna ini so di tahun 2022. Iyo, sedangkan bayar parkir so tahun 2000, pake 2000, ini so tahun, so torang so update. Torang musti damai-damai, torang musti tau bagimana menjalani hidup dan torang pe motivasi. Abis ini torang mo maso deng ta pe temang-temang, ada dua. Ada Bang Andre dan juga Bang Rizal bin Bang Andre. Torang maso di berikut.